Buenas, amigos, ¿cómo andamos? ¿Qué hay por ahí? Aquí estamos con un refrigerador General Electric de 2 puertas. Este refrigerador lo trajo el cliente porque no le prende el control, no me prende las luces de adentro, no prenden los motores, no prende el motor del evaporador, no prende el motor del condensador, no prenden nada. Entonces el cliente ya le calaron con otras tarjetas y dicen que hace lo mismo, que no prende nada. Entonces dijo que la tarjeta tenía que programar o reprogramar o no sé qué, pero pues le dije yo que no se me hacía que ocupara hacerse eso. Tengo este tipo de tarjeta, no sé si lo miran, es diferente la conexión.